Iyâ, mellè korè' yâ la. Abu lapar. Loh, apa rèya? Bah, bah. Arapa, Kep? Arapa, Kep? Kep, arapa, Kep? Embu lu. Sabar, sabar. Ngènom, ngènom, ngènom. Ngènom lu, ngènom, ngènom. Ngènom. Wah. Lopot. Lopot. Op. Ta' dâpa'. Arapa, Sokep? Oh, jam sajo. Toko tadâ'. Toko tadâ', gitu. Ngangsor. Ya, ya, cerita, cerita di rumah. Arapa? Mara, mara di rumah. Arapa? Iya, iya, iya. Iya. Mas, aduh, aduh, arapa? Boleh. Arapa, Kep? Oh. Pokang. Apa ya? Apa? Apa deh? Mak deh, iya. Potè. Oh. Pokang potè. Buru dâ' enna'. Kocèng. Bek. Coba kok, Jo.